Astaga, gelap banget. Astaga, ada tikus. No, nenek. Mana dong guys? Astaga, itu tikus gendut banget lagi. Hah? Gue kira dulu siapa? Ternyata tikus. Nyebelin banget tuh tikus. Itu makhluk-makhluk kecil yang kurang ajar. Mereka berlari-larian di rumahku. Mereka membuat aku bangun. Mereka makan makananku. Sekarang mereka mengacaukan apa yang penting buatku. Aku tidak akan memaafkan tikus-tikus tersebut. Bunuh mereka semua. Grandma udah meningsoy guys. Tapi ada tikus yang lewat. Oh no. Ada burung yang tiba-tiba menabrakan ke arah jendela. Dan tiba-tiba ada tikus yang lewat. Kaget gua. Lemes dia guys.